tout le monde, je vous retrouve aujourd'hui dans une nouvelle vidéo qui sera ma Spring Morning Routine. Quand je me lève, je check toujours mon téléphone. Il n'y a pas un matin où je ne check pas mon téléphone, donc je réponds à mes messages, etc. Je vais ensuite bien sûr ouvrir mon volet et faire mon lit. C'est quelque chose que je fais absolument tous les matins, je ne peux pas me lever sans faire mon lit. Directement déjeuner et là j'ai retrouvé mon magnifique chat, il m'a vraiment accompagné tout le matin. Tous les matins je prends un verre d'eau avec du citron puisque c'est super bon pour la santé il paraît, et puis en fait finalement j'adore. Il adore boire à l'évier, donc je l'ai fait boire à son évier. Puis j'ai pris l'iPad pour jouer à Clash Royale, comme tous les matins d'ailleurs. Et ensuite, je suis allée du coup déjeuner. Je mange deux tartines avec du Saint-Mauré et une compote de pommes. Ce matin d'ailleurs, j'ai reçu un colis assez spécial parce que j'ai reçu un cadeau de mon frère qui est du coup un stack. C'est le Nano Greenette de chez Couples. Je suis ensuite remontée dans ma salle de bain pour me laver, je me suis brossée les dents aussi. Puis je me suis maquillée comme absolument tous les jours, rien d'exceptionnel. Puis je me suis aussi changée parce que en fait j'avais chaud et du coup j'ai mis un haut en dentelle de chez H&M que j'aime trop. Puis je suis aussi allée faire mes ongles, c'est vrai que je le fais pas tout le temps hein, mais voilà, du coup je vous ai montré comment je fais mes ongles. J'ai d'abord enlevé du coup avec du dissolvant et là j'ai utilisé un vernis de chez Guerlain qui est rouge et qui est vraiment trop beau. Avant, bien sûr, je les lime, etc. Mais bon, voilà, il n'y a pas énormément de prepping à faire, on va dire. Pour finir ma matinée, j'ai tout simplement fini le montage de ma vidéo qui était sortie pour le dimanche, du coup. Voilà, du coup, c'est maintenant la fin de cette vidéo. J'espère qu'elle vous aura plu. Je vous dis à la prochaine. Bisous! I'm never falling in love.